La expedición al bosque mágico. Érase una vez, en un pequeño y tranquilo pueblo. Vivía un curioso grupo de amigos, Pulu, Ben y su fiel perro, Sparky. Una mañana soleada, decidieron embarcarse en una gran aventura en el corazón del cercano bosque encantado. Se sabía que el bosque era un lugar de misterio y maravillas, con árboles imponentes, arroyos relucientes y flores coloridas. Los padres de los niños les habían contado historias de tesoros escondidos, animales que hablaban y criaturas mágicas que habitaban en lo más profundo de su interior. Era un lugar que había permanecido inexplorado durante muchos años. Con mochilas llenas de bocadillos, un mapa dibujado por Pulu y su entusiasmo ilimitado, el trío partió hacia lo desconocido. El bosque los recibió con una suave brisa y el canto de los pájaros. Comenzaron su viaje por un sendero estrecho, rodeados de altísimos árboles que parecían susurrar secretos entre sí. Mientras avanzaban más profundamente, se encontraron con un río resplandeciente. «Mira, un río», exclamó Ben. El agua cristalina los invitaba a jugar y Sparky no pudo resistir la oportunidad de darse un refrescante chapuzón. Pero Pulu, que estaba ansiosa por descubrir las maravillas ocultas del bosque, les recordó su misión. «Sigamos el río», sugirió, «podría llevarnos a algo sorprendente». Entonces continuaron su expedición por la orilla del río. En el camino, se encontraron con una amigable ardilla que se ofreció a guiarlos hacia las profundidades del bosque. La ardilla se presentó como Squeaky y explicó que conocía un camino secreto que conducía al corazón del bosque encantado. Con Squeaky como guía, los niños siguieron el sinuoso sendero. A medida que se aventuraban más, se encontraron con luciérnagas luminiscentes que iluminaban el bosque como estrellas. «Este lugar es verdaderamente mágico», susurró Pulu con asombro. Su viaje los llevó a un claro escondido, donde encontraron un búho parlante posado en una rama. El viejo y sabio búho, llamado Owly, compartió historias del pasado del bosque y reveló que se rumoreaba que había un tesoro especial escondido en el corazón del bosque. Se decía que tenía el poder de conceder un deseo a cualquiera que lo encontrara. Decididos a descubrir el tesoro, los amigos siguieron adelante. Enfrentaron desafíos y superaron obstáculos, confiando siempre en su trabajo en equipo e ingenio. En el camino, se hicieron amigos de hadas juguetonas, bailaron con elegantes ciervos, e incluso compartieron comida con un oso de buen corazón. Después de días de exploración, llegaron a un claro, en lo profundo del corazón del bosque. En el centro del claro había un árbol magnífico, con hojas relucientes y una luz radiante. Debajo del árbol había un cofre, y cuando lo abrieron, descubrieron una única piedra mágica, brillante. Con la gema en sus manos, se les concedió un deseo. Los niños decidieron desear que el bosque siguiera siendo un lugar de maravillas y belleza para siempre, para que otros niños pudieran explorar e inspirarse en su magia. Al abandonar el bosque encantado, se despidieron de todos sus nuevos amigos y prometieron regresar algún día. Con la gema mágica en su mochila, viajaron de regreso a casa, atesorando para siempre sus aventuras y las lecciones que habían aprendido sobre la belleza de la exploración, la amistad y la magia del mundo que los rodeaba. Y así, Pulu, Ben y Sparky regresaron a su aldea, con el corazón lleno de gratitud y asombro, sabiendo que se habían embarcado en una expedición verdaderamente inolvidable al bosque encantado, un lugar donde la magia vivía en cada hoja y cada susurro del viento.